Capito? Ha cantato. Deve mettere Mimmo Tano, frate, un sì. Deve mettere un condominio. Quella là che fa na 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 na. Un condominio, no, io non vado. Gabriele, ma dicimi una cosa. Ma è successo di ragazzi, perché più stuzzicato? Delirio, voglio, delirio. Mimmo. Arrivino poco, tu ci la faccio stancata, ma non sto uscendo. Alla camera Gerardo. A Fre. Che ne dici? Ah, mi No, non so. Avete visto? eh? Ma metti la canzone in inglese, frate, sì. Che fotografia? Mari, mari. Non è bello, dove stavo facendo un video? Non sta qua. Ma mica anche sta, io già sera. Gabriele, gli arrivo una sai la telecamera.